Eky'okubanza kya byona abantu baine kumanya ngu constitution ya Uganda negira ngu omuntu weena okwesimbaho omu Uganda oshemereire kuba ori omuteezi w'akaruuru, oshemereire kuba oine emyaka 18 n'okugarura ahaiguru, n'entebe ey'okwenda kurugirira ebitabo eby'okwetagisa. Nibyo bikuru. Your resident. Hati ningira eki abantu eki bashemereire kutandika na kubuuza, bishi iwe Rukamba oine abakazi bangahi? Ahabw'okuba omuntu ku okugamba eka, Abanyankore bo nibamanya ngu ahari eka Hariho hashemereire omukazi kuba hariho n'abaana. omukazi. Amaka twine mingi, hoona shi orashwera oshwere bangahi, oshwere oku oshwere oku. Amaka twine mingi. Amaka nikimanyisa ah'okubaasa kugyenda okahuumurira, okabukaara n'abantu barikukumanya aha kicweka. So ebyo byona mbiine. N'ahabw'ekyo tihaine ariyo naantamu orufungo. Mbwenu shi ku, aha, ku yariyo naantamu orufungo, ka tugire ngu Rukamba haine ariyo naamugira ati, Rukamba, wesimbeho. Ebi ebi ndiyo ningamba, haine eki waakonekutinga okwo eki waaya kugira ngu oriya naaguma naagira ati, Gamba aha waagamba gye, aha bagarukamu gye, aha waashobyamu, aha waatereburutsikamu. So, tihaine ariyo naanteeka enyima kugira ngu ariyo naanyamba kunfurontinga.